ша жахьал дан гӀертар я би, дан эш дош я бу. Дан эш деш. Акъа вах мир дале, дале, цун яхчун. Метер авар вир деш, бусул дини хетир, вахта яхаш. Кхин Ӏабахь веза, валлахӀи, дале, дале, цун яхчун, Ӏабахь веза. Хьо кхеллар дера ву, хьо рузкъур дера ву, хьо хьужар дера ву, хьо гуггар дера ву, хьо жуьгӀди кхеллар, ясмане кхеллар дера ву. Нах бат беза, харцахь ца бохуш. Ткъа хӀун деза аьлча, хӀокху дале, дале, цун яхча, Ӏамал дан деза. Вийца ца еш ду баххи. Ай, хеза ийла. Шун Ӏамал ду къамел аса шуна. Шу нах дийр вац, шу мохк дийр вац, шу ялсаманех дика хетта. Дала мел хилар самал, сен хьан ца эцар, шу цхьа шу ялсамане дохтара. Иза шу дийр дац. Ай, дан эц. Бахар. الحمد لله رب العالمين.